Bonjour, aujourd'hui ça va être un mukbang cette fois-ci parce que j'ai un tag. Je mange des coquilles. J'aimerais beaucoup manger, mais je vais me brûler. Fait que c'est des pâtes là, avec de la sauce dans le fond. C'est comme une lasagne, mais c'est des coquilles au lieu des lasagnes. Donc, c'est les 99 questions tag. Première question. Est-ce que je dors la porte fermée ou ouverte? Le garde-robe, fermé ou ouvert? La plupart du temps fermé, parce que je veux pas que mon chat se cache. Mais ça peut arriver qu'il soit ouvert, là, ça me dérange pas vraiment. Je suis pas peureuse, là, quoi que ce soit. Est-ce que je préférerais être attaquée? En fait, je ferai pas les 100 questions. Je vais faire ceux que j'ai le goût. Est-ce que je préfère me faire attaquer par un gros ours ou un essaim d'abeilles? Beaucoup d'abeilles. Je pense que je dirais avec l'ours. Je sais pas pourquoi. Est-ce que j'ai des rousseurs? Non. Est-ce que je souris toujours dans mes photos? Non. Des fois, je prends un air plus sérieux. Est-ce que j'ai déjà fait pipi dans les bois? Oui. Caca dans les bois? Non. Pas à mon souvenir, en tout cas. Est-ce que des fois, je danse même si c'est pas de musique? Pas vraiment. Est-ce que je mâchouille mes crayons ou mes stylos? Ça dépend de la journée. Si je suis stressée, oui, je les mangerai, mais sinon, non. Est-ce que c'est correct de porter du rose pour un garçon? Selon moi, oui. Je vois pas pourquoi un gars ne pourrait pas porter de rose. En fait, chacun porte ce qu'il veut. On n'a rien à foutre. Est-ce que je regarde encore des cartoons? Les dessins animés, j'imagine? Oui. Surtout dans les films, films Disney et Pixar. Comme bonhomme, j'écoute des fois Bob l'éponge. Fait que oui. C'est quoi le film que j'aime le moins? J'en ai aucune idée. Je vais aller avec Disney, là. Dans les films Disney, celui que j'aime le moins, c'est Pocahontas. Je traite pas trop sur Pocahontas. Qu'est-ce que je bois quand je mange? Normalement, de l'eau. Là, j'ai rien, j'ai oublié. Mais normalement, de l'eau. Le matin, je dors. Dans quoi je trempe mes croquettes de poulet? Dans un mélange de ketchup mayo ou moutarde mayo végétalienne ou juste ketchup. C'est comme mon repas préféré. Mon repas préféré, c'est la lasagne. Tout ce qui est autour de cette pâte sauce, j'aime bien ça. Quel film que je pourrais regarder encore et encore et encore sans me tanner? Le dernier Twilight, je pense.
Est-ce que je peux changer l'huile dans une voiture? Pas du tout. Je ne connais absolument rien aux voitures. Ni aux chemins d'ailleurs, ni aux autoroutes, rien pantoute. Mon sandwich préféré. Poulet grillé. Végétalien. Avec légumes sriracha. La meilleure chose à manger pour déjeuner. Moi, j'aime bien. Ces temps-ci, je mange beaucoup des céréales Vector là, avec des raisins verts. Je trouve ça bon. Donc, je dirais ça. Premier concert où j'ai été, c'était Demi Lovato. C'était cette année en fait, le 22 juillet, au Centre Bell. Walmart, Target ou Kmart. Kmart, il n'y en a pas au Québec. Target, il y en a eu, mais ils sont fermés. Et Walmart, ben, je vais tout le temps. J'ai essayé les Walmart et Target, puis honnêtement, Walmart, c'est genre. Il n'y a rien qui bat Walmart, en tout cas pas au Québec. Là. Nike ou Adidas? Adidas. Cheetos ou Fritos? Ah, c'est des chips en passant. Moi, j'aimerais mieux les Fritos, je pense. Peanut ou graines de tournesol. Je dirais peanut. Est-ce que je peux genre tourner ma langue là, faire des affaires avec ma langue? Non, pas vraiment. Est-ce que j'ai déjà pleuré parce que j'étais trop heureuse? Oui, souvent. Que j'aimerais aller voir en concert. C'est sûr que c'est Demi Lovato, mais à part de ça, je sais pas. Je sais pas. J'en ai pas d'autres. Ah! Jessie J. Jessie J, là, trop bonne. Thé chaud ou thé froid? Thé chaud, mais ça dépend. Thé chaud l'hiver, thé froid l'été. Est-ce que je peux bien nager? Oui. Est-ce que je peux retenir ma respiration sans retenir mon nez? Oui. Est-ce que je suis quelqu'un de patient? Ça dépend de la situation. Si je suis vraiment pressée et que je veux quelque chose, je suis très impatiente. Mais si j'ai comme pas le choix d'attendre, je vais être impatiente. Ça dépend. Un DJ ou un band à un mariage? DJ. Est-ce que je suis paresseuse? Très paresseuse. Mais ça dépend toujours dans quel contexte. Quand j'étais petite, qu'est-ce que je mettais comme costume d'Halloween? Je me souviens, à un moment donné, je me suis déguisée en grosse citrouille orange. Sinon, je me suis déguisée en Joker, une grosse carte. C'est des cartes à jouer. En pirate. Je pense pas mal ça. Je me rappelle pas des autres. Combien de langues je parle? 2 langues. Français et anglais. Est-ce que j'ai une tête dure? Oui. Très dure. Est-ce que j'ai peur des hauteurs? Non.
J'ai pas peur des hauteurs. Est-ce que je chante dans ma douche? Honnêtement, pas tant. Pas vraiment, non. C'est rare. Est-ce que je crois aux fantômes? Ouais. C'est préféré de tarte. J'aime beaucoup la tarte aux pommes. On va s'arrêter là. C'était pas très long. Très fin. Et on se revoit demain. Donc, bonne soirée.